Hai teman hebatku, assalamualaikum. Kembali lagi di channelnya Ken and Kal. Dan video kali ini adalah Family Art Competitionnya Faber-Castell. Alhamdulillah Kali berhasil mendapatkan juara harapan 1. Bagaimana kalian kemarin sudah lomba atau malah belum lomba? Yuk, ini ada tutorial buat kalian yang masih bingung nih gimana ya cara merangkai si konektor pennya menjadi seekor naga dengan dikendarai oleh seorang pria atau wanita nih. Kalian tinggal pilih, nanti ada 2 karakter, yang cowok dan yang cewek. Please kalian salah satu aja ya. Walaupun kota-kota lain berbeda, ada yang 2, ada yang 1, tapi Khalif dan Mama nyaranin 1 aja dengan berkreasi hanya dari bahan-bahan yang disediakan panitia. Kalau mau menambah tutup konektor punya pribadi, itu sebaiknya tanya dulu ke panitia boleh apa enggak ya. Takutnya kalian didis, ataupun apa boleh menggunting dari kertas sisa yang diberikan panitia tadi. Lebih baik kalian tanya sejelas-jelasnya dengan panitia agar karya kalian dinilai dengan karya-karya lainnya yang memenuhi syarat ya teman hebatku. Dan ini tutorial untuk sayapnya. Sebenarnya itu sayapnya tinggi ya, terbang tinggi kayak tapi gitu. Mama pernah lihat tuh di YouTube lain videonya sayapnya di bawah. Nah hati-hati kalau kalian kebalik masangnya, itu takutnya bisa jadi pengurangan nilai ya. Dan ini dia karyanya Khalif dan Mama. Ya alhamdulillah ya, walau belum ada pengalaman, ini adalah pengalaman pertama. Tapi kita berniat untuk nge-share video ini. Begitu banyak yang DM nanya-nanya bagaimana prosesnya, gimana teknik-tekniknya. Nah tekniknya nanti bakal kita share di video berikutnya. Tapi yang ini kita khusus untuk gimana ngerangkai si konektor pennya menjadi bentuk seekor naga terbang. Dan semoga video ini bermanfaat ya, bisa menerbangkan kalian ke Hong Kong menjadi juara 1. Amin ya robbal alamin. Oke deh, selamat belajar, semangat berkarya, dan salam anak hebat. Wow.